La misa llamada de San Pío V, que vamos a aprender a celebrar, tiene más de 1000 años de existencia y ya se encuentra codificada en lo esencial desde el siglo VI. Su perennidad proviene del hecho de que expresa el misterio eucarístico de forma íntegra. El celebrante, al dejarse conducir por este rito, obra no movido por sí mismo, sino como ministro de Cristo y de la Iglesia. El altar está cubierto con tres manteles que recubren el ara. El misal, sirviéndose de las cintas, se prepara previamente con la misa del día. Está cerrado y con la abertura hacia el centro del altar. Si hay que consagrar un copón, se colocará antes de la misa sobre el altar y del lado del Evangelio. Se preparará también un cubrecopón puesto del lado de la epístola en caso de que se guarde después el copón en el sagrario. Las sacras permiten tener a la vista las principales oraciones del ordinario de la misa. Las velas encendidas. Después de prepararse espiritualmente, el sacerdote se dirige a la sacristía, donde, tras lavarse las manos, dispone el cáliz. Pone el purificador sobre el cáliz, después la patena con la hostia y la palia. El velo del cáliz se coloca de modo que cubra enteramente el pie del cáliz visto de frente. Finalmente pone el corporal en la bolsa que coloca encima del cáliz. El sacerdote se reviste. Toma el amito, lo posa sobre la coronilla y lo hace bajar hasta los hombros. Se lo ata. Reviste el alba. Se ciñe el cíngulo. Con la mano derecha toma el manípulo y lo besa antes de colocárselo en el antebrazo izquierdo. Con las dos manos toma la estola y la besa en la cruz antes de cruzársela sobre el pecho. Así colocada, la fija con los dos cabos del cíngulo. Por fin reviste la casulla. Al revestirse, el sacerdote puede recitar las oraciones previstas al efecto. El celebrante toma el cáliz con la mano izquierda, al tiempo que apoya la derecha sobre la bolsa, hace reverencia a la cruz y se encamina al altar. El sacerdote se santigua con agua bendita al entrar en la iglesia. Al pie de las gradas hace reverencia al altar con una inclinación profunda o con una genuflexión si hay presencia real en el sagrario. Esta reverencia se hace a nivel del suelo, cosa que repetirá al final antes de abandonar el altar. El resto de genuflexiones se hacen apoyando la rodilla sobre la primera grada del altar. El celebrante coloca el cáliz para la misa. Primero lo apoya en el lado del Evangelio. Abre la bolsa con la mano izquierda para sacar el corporal, que coloca, aún doblado, en el centro del altar. La bolsa se apoya sobre la gradilla del lado evangelio. Despliega entonces el corporal. El borde del corporal debe quedar a dos dedos del borde del altar. Durante la misa, el sacerdote deberá apoyar en repetidas ocasiones las manos juntas sobre el altar, así. Las manos no deben tocar el corporal. El sacerdote apoya el cáliz todavía cubierto sobre el corporal, pero lo bastante separado del borde como para poder besar el altar cuando sea necesario. Abre el misal en la página del introito con las dos manos, desde el lado epístola. Así lo hará en el lado de la epístola cada vez que vuelva las páginas. Junta las manos a la altura del pecho con el pulgar derecho sobre el izquierdo. Hace reverencia con la cabeza a la cruz del altar y baja al pie de las gradas, volviéndose hacia el lado de la epístola, como será de regla habitualmente. El sacerdote hace la genuflexión sobre la primera grada o la inclinación profunda en caso de no haber presencia real. En la explicación de esta primera parte, el sacerdote dirá todas las oraciones de la misa en voz alta, para mostrar mejor la sincronización entre palabras y gestos. En la segunda parte de esta grabación, cuando se muestre de forma seguida la misa rezada, veremos qué oraciones deben decirse en voz baja o en voz alta. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. La señal de la cruz se hace con la mano derecha, puesta la palma de la mano izquierda por debajo del pecho. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum qui aedificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam. De gente non sancta abomine iniquo et doloso errue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repuesci et quare trīstī inscedo dum afflixit me inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad Deum qui aedificat iuventutem meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus. Quare tristis es, anima mea, et quare conturbas me? Spera in Deo quonimadum confitebor illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum qui aedificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Domini omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, Para recitar el Confiteor, el sacerdote se inclina profundamente. Se golpea el pecho en cada mea culpa. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, Y no se erguirá hasta haber escuchado de los asistentes. Orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus et dimissis peccatis tuis facat vitam aeternam. Amen. Confiteor Domini omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Indulgentiam, el sacerdote se inclina ligeramente para pronunciar los últimos versículos de las oraciones al pie del altar. Versus vivificabis nos. Et praesto et habitor in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutaretum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Al decir "Oremus", el sacerdote abre las manos para juntarlas de inmediato. Al hacer este gesto, procurará que las palmas de las manos se mantengan paralelas y sin desplazarlas más allá de los hombros. Oremus. El sacerdote sube al altar con las manos juntas y diciendo en voz baja la oración "Aufer a nobis", que debe haber terminado al llegar al altar. Aufer a nobis, quaesumus, Domine, iniquitates nostras, ut ad sancta sanctorum purissimeremur mentibus introire, per Christum Dominum nostrum. Para recitar la oración del "Oramus te", el sacerdote se inclina, apoyando las manos juntas sobre el altar. Al decir las palabras "Quorum reliquiae hic sunt", besa el altar, poniendo las palmas de las manos sobre el altar. Y termina esta oración con las manos juntas mientras se acerca al misal. Analicemos los gestos. El sacerdote pone las manos juntas sobre el altar de modo que sus dedos no toquen el corporal. Después apoya las palmas a un lado y otro del corporal con las muñecas en el borde del altar. Se inclina entonces para besar el altar y, al erguirse, une las manos y se dirige al misal mientras concluye la oración "Oramus te". Veamos una vez más los gestos de esta oración. Oramus te, Domine, per merita sanctorum tuorum, quorum reliquiae hic sunt, et omnium sanctorum, ut inducere digneris omnia peccata mea. Amen. Salve, sancta parens, enixa puerpera. Al comenzar el introito, el celebrante se santigua. En el Gloria Patri se inclina hacia la cruz del altar y después repite la primera parte del introito. Si en el texto aparece el nombre de la Trinidad o de Jesús, el celebrante debe inclinarse hacia la cruz. Si se trata del nombre de María, del santo del día o del Papa, la inclinación se hace hacia el misal. Qui caelum terramque regit in saecula saeculorum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. El Kyrie y el Gloria se recitan en el centro del altar. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Al empezar el Gloria, el celebrante separa las manos, las eleva a la altura de los hombros y las vuelve a unir a la altura del pecho. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus boni voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris. Durante las últimas palabras del Gloria, el celebrante se santigua. Cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Para el Dominus vobiscum, el sacerdote besa el altar y se vuelve hacia el pueblo, girándose siempre hacia el lado de la epístola. Con la vista bajada, abre las manos diciendo: Dominus vobiscum. Las vuelve a unir mientras la asistencia responde: Et cum spiritu tuo. El sacerdote ha de estar atento a este gesto de la separación de las manos. Oremus. El Oremus se hace separando momentáneamente las manos e inclinándose hacia la cruz. Oremus. Concede nos famulos tuos. Durante la colecta, el sacerdote mantiene las manos separadas. Las juntará de nuevo en el Per Dominum, inclinándose hacia la cruz en las palabras Iesum Christum. Si la oración se concluye con las palabras Qui tecum o Qui vivis, El celebrante une las manos al pronunciar In unitate. Lectio libri Sapientiae. Ab initio et ante saecula creata sum et usque ad futurum saeculum. Durante la epístola, el sacerdote mantiene las manos apoyadas o bien sobre las páginas del misal o bien sobre el altar, pero tocando con los pulgares los bordes del misal. Si hay asistencia de fieles, puede leer la epístola y el evangelio en lengua vernácula de cara al pueblo. El gradual, el aleluya y el tracto, o, dado el caso, la secuencia, se leen del mismo modo, es decir, siempre tocando con las manos el misal. Al terminar, el sacerdote junta de nuevo las manos y se dirige al centro del altar. Por primera vez desde que empezó la misa, el sacerdote eleva la mirada hacia la cruz del altar. Si dicha cruz está por debajo del nivel de su vista, la elevará hacia el cielo, y bajándola enseguida se inclina profundamente y recita el Munda cor meum. Munda cor meum, acclabia mea omnipotens Deus, qui a labiis eiae prophetae calculo mundas tinito, item et tua gratam miseratione dignare mundare, ut sanctum evangelium tuum digne valeam nuntiare, per Christum Dominum nostrum. Amen. Iube, Domine, benedicere, Dominus sit in corde meo et in labiis meis, ut digne et competenter annuntiem evangelium suum. Amen. Con las manos juntas dice: Dominus vobiscum. En las palabras Sequentia sancti Evangelii pone la mano izquierda sobre el misal y con el pulgar derecho traza una cruz sobre las primeras palabras del Evangelio. Con la mano izquierda sobre el pecho se signa con el pulgar derecho sobre la frente, los labios y el pecho. Después une sus manos. Sequentia sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore loquente Iesu ad turbas, extollens vocem quaedam mulier de turba, dixit illi: Beatus venter qui te portavit et tubera quae succisti. At ille dixit: Quin nimo beati qui audiunt verbum Dei et custodiunt illud. Laus tibi, Christe. Per evangelii dicta deleantur nostra delicta. Después de pronunciar Per evangelica dicta, el celebrante besa el inicio de la secuencia evangélica y después añade deleantur nostra delicta. Con ambas manos acerca el misal al corporal. En caso que así esté dispuesto, el celebrante recita el credo en el centro del altar. Al comenzarlo, hace el mismo gesto que al principio del Gloria. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia En las palabras Et incarnatus est, el celebrante hinca la rodilla derecha en tierra, poniendo para ello las dos manos sobre el altar. Se levanta después de las palabras Et homo factus est. Al pronunciar las últimas palabras del credo, se santigua. Et expecto resurrectionem mortuorum et vitam. Ahora empieza el ofertorio. El celebrante besa el altar y se vuelve hacia el pueblo diciendo: Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ya de cara al altar dice: Oremus. Separando y uniendo al punto las manos. Lee entonces, con las manos juntas, la antífona del ofertorio. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui. El celebrante descubre el cáliz en silencio, pasando el velo al monaguillo. Pasando la mano izquierda sobre el altar, toma el cáliz por el nudo y lo coloca fuera del corporal, del lado de la epístola. Si hay un copón, lo destapa con la mano derecha, mientras con la izquierda lo sujeta en su base. Saca la palia que coloca delante de sí. Tomando la patena y sujetándola con las dos manos a la altura del pecho, eleva momentáneamente la vista a la cruz y, fijando la mirada en la hostia, comienza la oración. Suscipe, sancte Pater omnipotens aeterne Deus, hanc immaculatam hostiam, quam ego indignus famulus tuus offero tibi, Deo meo, vivo et vero, pro innumerabilibus peccatis et offensionibus et negligentiis meis, et pro omnibus circumstantibus, sed et pro omnibus fidelibus Christianis vivis atque defunctis, ut michaetelis proficiat ad salutem in vitam aeternam. Amen. Para dejar la hostia sobre el corporal, el sacerdote procede de esta manera: baja la patena, hace con ella una señal de la cruz a dos dedos del corporal y deposita la hostia en el pliegue anterior en el centro. Tomando la patena entonces con la mano derecha, la oculta a medias debajo del corporal, del lado derecho. Si hay copón, lo cierra entonces del mismo modo que lo abrió. Se va al lado de la epístola con el cáliz sostenido con la mano izquierda. Purifica el interior de la copa. Cuando posa el cáliz, dobla por la mitad el purificador sobre su pulgar izquierdo. Toma el cáliz sosteniéndolo por la copa. Derrama el vino en el cáliz en silencio. Cuando bendice el agua, comienza la oración. Purifica el borde interior de la copa con el purificador que pliega a tal efecto sobre su índice derecho. Toma el cáliz con la mano izquierda y lo acerca a los corporales antes de volver al centro del altar. Posa el purificador plegado en dos mitades sobre la parte visible de la patena. La mano derecha en el nudo del cáliz y con la izquierda sosteniendo la base, eleva la copa del cáliz a la altura de los ojos y con la mirada fija en la cruz reza la plegaria de oblación. Salutaris tuam deprecantes clementiam, ut in conspectu divinae maiestatis tuae, pro nostra et totius mundi salute cum odore suavitatis ascendam. Acabada la oración, baja el cáliz, hace con él una señal de la cruz sobre el corporal y lo coloca por detrás de la hostia. Cubre el cáliz con la palia poniendo la mano izquierda sobre la base del mismo. Así tendrá siempre el cáliz cuantas veces sea necesario cubrirlo o descubrirlo. El sacerdote se inclina. In spiritu humilitatis et in animo contrito suscipiamur a te, Domine, et sic fiat sacrificium nostrum in conspectu tuo hodie, ut placeat tibi, Domine Deus. Veni, sanctificator omnipotens aeterne Deus, et benedic hoc sacrificium tuo sancto nomini praeparatum. Volvamos a los gestos de esta plegaria. El sacerdote se endereza dirigiendo los ojos a la cruz. Al mismo tiempo alza las manos a la altura del pecho y enseguida las junta. Bendice las ofrendas con las palabras. Con la mano izquierda fuera del corporal hace la señal de la cruz sobre la hostia y el cáliz a la vez. Siempre que bendice las ofrendas, el sacerdote ha de comenzar juntando las manos. Posa la izquierda sobre el altar, fuera del corporal antes de la consagración y sobre el corporal después de ella. La bendición se hace ya sea sobre el cáliz y la hostia al mismo tiempo, ya sea sobre cada uno de ellos separadamente, según las indicaciones del misal, siempre horizontalmente. Veni, sanctificator omnipotens aeterne Deus, et benedic hoc sacrificium tuo sancto nomini praeparatum. El sacerdote deja correr el agua sobre los extremos de los pulgares e índices. Domine, dilexi decorem domus tuae et locum habitationis gloriae tuae, ne perdas cum impiis, Deus, animam meam, et cum viri sanguinum vitam meam, in quorum manibus iniquitates sunt, dextera eorum repleta est muneribus. Ego autem in innocentia mea ingressus sum, redime me et miserere mei. Al Gloria Patri se inclina hacia la cruz del altar. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Alza los ojos a la cruz y los baja enseguida en silencio. Después se inclina un poco y con las manos juntas sobre el altar comienza la oración. Suscipe, Sancta Trinitas, hanc oblationem, quam tibi offeremus ob memoriam passionis, resurrectionis et ascensionis Iesu Christi Domini nostri, et in honorem beatae Mariae semper Virginis et beati Ioannis Baptistae, et sanctorum apostolorum Petri et Pauli et istorum et omnium sanctorum, utilis proficiat ad honorem, nobis autem ad salutem, et illi pro nobis intercedere dignentur in caelis, quorum memoriam agimus in terris, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Acabada la oración besa el altar, junta las manos y se vuelve hacia el pueblo. Con la vista recogida, abre y cierra las manos como para un oremus, y dice: Orate, fratres, ut meum. A diferencia de lo acostumbrado, el sacerdote se vuelve esta vez cara al altar por el lado del Evangelio. El sacerdote concluye en voz baja diciendo: Amen. Con las manos extendidas ante el pecho, dice la oración secreta. Tua, Domine, propitiatione et beatae Mariae semper Virginis intercessione, ad perpetuam atque praesentem haec oblatio nobis proficiat prosperitatem et pacem. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et El sacerdote se detiene antes del fin de la conclusión de la oración secreta. El celebrante abre el misal en la página del prefacio. Posa las manos sobre el altar y continúa. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Observemos la sincronización de movimientos y palabras. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est. Con las manos alzadas y vueltas hacia el misal continúa el prefacio. Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, et te in veneratione beatae Mariae semper Virginis collaudare, benedicere et praedicare, supplice confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus. Para el rezo del Sanctus se inclina con las manos juntas y no se endereza hasta el momento en que pronuncia el Benedictus santiguándose. El sacerdote extiende las manos y las eleva al mismo tiempo que alza los ojos. Después junta las manos al bajar la mirada y las posa a continuación sobre el altar, inclinándose profundamente. Te igitur, clementissime Pater, per Iesum Christum Filium tuum Dominum nostrum, supplices rogamus ac petimus, uti accepta habeas et benedicas haec dona, haec munera, haec sancta sacrificia libata. Sobre el cáliz y la hostia se trazan estas cruces. Sin mover los pies, se vuelve hacia el misal extendiendo las manos de modo que abarque en su campo de visión el misal y las ofrendas. Volverá a colocarse de cara al altar para inclinarse o para bendecir. Et omnibus orthodoxis atque catholicis et apostolicis fidei cultoribus. Memento, Domine, famulorum famularumque tuorum. Alza y junta las manos manteniéndolas ante el rostro, pero sin tocarlo. Puede también mantenerlas unidas ante el pecho. Permanece de esta manera algunos instantes, inclinando la cabeza para el Memento de vivos. Para continuar la plegaria, separa de nuevo las manos. Vel qui tibi offerunt hoc sacrificium laudis pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, pro spe salutis et incolumitatis suae, tibique reddunt vota sua aeterno Deo vivo et vero. Pasa la página con la mano izquierda, posando la derecha sobre el altar, fuera de los corporales antes de la consagración y sobre ellos después. Communicantes et memoria venerantes in primis gloriosae semper Virginis Mariae, Genetricis Dei, et Domini nostri Iesu Christi, sed et beati Ioseph eius Virginis sponsi, et beatorum apostolorum ac martyrum tuorum Petri et Pauli, Andreae Iacobi, Ioannis, Thomae Iacobi, Philippi, Bartholomaei, Matthaei, Simonis et Thaddaei, Lini, Cleti, Clementis, Xysti, Cornelii, Cypriani, Laurentii, Chrysogoni, Ioannis et Pauli, Cosmae et Damiani, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritis precibusque concedas, ut in omnibus protectionis tuae muniamur auxilio, per eundem Christum Dominum nostrum. Ha juntado las manos al concluir el Communicantes. En las primeras palabras del Hanc igitur impone las manos sobre las ofrendas, abiertas una al lado de la otra y descansando el pulgar derecho sobre el izquierdo. No las juntará hasta la conclusión de esta oración. Hanc igitur oblationem servitutis nostrae selegunc te familiae tuae, quaesumus, Domine, ut placatus accipias iisque nostros in tua pace disponas, atque ab aeterna damnatione nos eripi et in electorum tuorum iubeas grege numerari, per Christum Dominum nostrum. Amen. Quam oblationem tu, Deus, in omnibus, quaesumus, benedictam, adscriptam, ratam, rationabilem acceptabilemque facere digneris, ut nobis corpus et sanguis. Aquí las bendiciones se hacen de la manera siguiente. Las tres primeras sobre las dos oblatas a la vez, la cuarta sobre la hostia sola y la última sobre el cáliz. Inclinación a la cruz en las últimas palabras. Si hay que consagrar un copón, el celebrante lo destapa con la mano derecha, sosteniéndolo por la base con la izquierda. Al comenzar la plegaria de consagración de la hostia, se purifica los pulgares e índices en los corporales. Qui praedie quam pateretur. Toma la hostia. Accepit panem in sanctas ac venerabiles manus suas. Eleva la mirada al cielo y la baja enseguida. Et elevatis oculis in caelum ad te Deum Patrem suum omnipotentem. Inclina la cabeza. Tibi gratias. Manteniendo la hostia entre el pulgar y el índice izquierdos, la bendice. Benedixit. Tomando la hostia con las dos manos, fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Se detiene, apoya los codos sobre el altar y se inclina. Pronuncia distintamente y con respeto las palabras de la consagración. Hoc est enim corpus meum. Teniendo siempre la hostia entre pulgares e índices, hace la genuflexión en señal de adoración. Eleva la hostia tan alto como pueda hacerlo con comodidad, y con los ojos fijos en ella la muestra al pueblo. Baja la hostia. La posa sobre el corporal con la mano derecha, apoyando la izquierda sobre el mismo. Hace otra genuflexión. Después cierra el copón si fuera necesario. Veamos de nuevo la consagración sin interrupción. Qui praedie quam pateretur, accepit panem in sanctas ac venerabiles manus suas, et elevatis oculis in caelum ad te Deum Patrem suum omnipotentem, tibi gratias agens, benedixit, fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum. A partir de ahora el sacerdote no separará los pulgares e índices, salvo para tocar la hostia consagrada, y esto hasta las abluciones. El sacerdote descubre el cáliz. Si fuera necesario, purifica sus dedos sobre el mismo para que caigan dentro de la copa las partículas de hostia que se hubieran adherido. Simili modo postquam cenatum est. Podrá hacerlo así siempre que descubra el cáliz. Toma el cáliz con las dos manos, lo eleva un poco y enseguida lo vuelve a posar. Inclina la cabeza. Item tibi gratias agens. Bendice el cáliz. Benedixit. La mano izquierda sostiene el cáliz bajo la copa. Deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Se detiene y apoya los codos sobre el altar. Sosteniendo el cáliz con las dos manos, el pie del cáliz con la mano izquierda y el nudo con la derecha. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, mysterium fidei, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Posa el cáliz sobre los corporales, diciendo: Haec quotiescumque feceritis, in mei memoriam facietis. Hace la genuflexión adorando la preciosísima sangre. Eleva el cáliz tanto como pueda hacerlo cómodamente y con los ojos fijos en él lo muestra respetuosamente al pueblo. Lo cubre enseguida poniendo a tal fin la mano izquierda sobre el pie del cáliz. Y acaba con una genuflexión. Veamos la ceremonia en su conjunto. Simili modo postquam cenatum est, accipiens et hunc praeclarum calicem in sanctas ac venerabiles manus suas, item tibi gratias agens, benedixit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, mysterium fidei, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Haec quotiescumque feceritis, in mei memoriam facietis. Unde ut memores, Domine, nostrae vitae, sed et plebs tua sancta eiusdem Christi Filii tui, Domini nostri, tam beatae passionis nec non et ab inferis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis, offerimus praeclarae maiestati tuae. Como de costumbre, el celebrante une las manos antes de hacer las señales de la cruz. Las tres primeras sobre el cáliz y hostia al mismo tiempo, la cuarta únicamente sobre la hostia y la quinta sobre el cáliz. Hostiam puram, hostiam sanctam, hostiam immaculatam, panem sanctum vitae aeternae et calicem salutis perpetuae. Supra quae propitio asserenatur respicere digneris et accepta habere, sicut accepta habere dignarioris es munera pueri tui iusti Abel et sacrificium patriarchae nostri Abrahae, et quod tibi obtulit summus sacerdos tuus Melchisedec sanctum sacrificium. Profundamente inclinado y con las manos juntas puestas sobre el altar, reza el Supplices te rogamus. Después besa el altar, se endereza, hace la señal de la cruz, primero sobre la hostia y luego sobre el cáliz. Supplices te rogamus, omnipotens Deus, iube perferre per manus sancti angeli tui insulem altare tuum in conspectu divinae maiestatis tuae, ut quod, quod ex hac altaris participatione sacrosanctum Filii tui corpus et sanguinem sumpserimus. Y se santigua antes de juntar las manos. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Memento etiam, Domine, famulorum famulorumque tuarum, qui nos praecesserunt cum signo fidei. Para el memento, extiende las manos y las junta ante el pecho. Después las eleva a la altura del rostro y, mirando a la hostia, recuerda en silencio a los fieles difuntos. Extendidas de nuevo las manos, reanuda la plegaria, juntándolas de nuevo e inclinándose al concluir. Ipsis, Domine, et omnibus in Christo quiescentibus locum refrigeri, lucis et pacis, ut indulgeas, deprecamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Nobis quoque peccatoribus. Al comenzar el Nobis quoque peccatoribus, se da un golpe de pecho. Cum tuis sanctis apostolis et martyribus, cum Ioanne, Stephano, Matthia, Barnaba, Ignatio, Alexandro, Marcellino, Petro, Felicitate, Perpetua, Agatha, Lucia, Agnete, Caecilia, Anastasia, et omnibus sanctis tuis, intra quorum nos consortium non aestimator meritis et veniae quaesumus largitor. En las últimas palabras del Nobis quoque, junta las manos porque va a bendecir. Las tres señales de cruz se hacen sobre la hostia y el cáliz. Per quem haec omnia, Domine, semper bona creas, sanctificas, vivificas, benedicis et praestas nobis. Para el per ipsum, descubre el cáliz y hace genuflexión. Toma la hostia entre el pulgar y el índice derechos. Sostiene el cáliz con la mano izquierda. Hace tres cruces con la hostia sobre la copa del cáliz al tiempo que dice: Et cum ipso, et in Manteniendo la mano izquierda sobre el cáliz, hace otras dos señales de la cruz con la hostia entre el cáliz y su pecho, diciendo: Tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti. Coloca la hostia por encima de la copa del cáliz, tocándole con los tres últimos dedos de la mano derecha, y eleva el cáliz y la hostia, diciendo: Et gloria. Posa el cáliz, después la hostia, y se purifica los dedos encima del cáliz antes de volver a cubrirlo. Hace la genuflexión con las manos sobre el corporal. Per omnia saecula saeculorum. Veamos la ceremonia en su conjunto. Per ipsum, et cum ipso, et in ipso, est tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutio. Observemos bien el movimiento de las manos. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus. Al final del Pater Noster, el celebrante dice en voz baja: Sed libera nos a malo. Amen. Posa la mano izquierda en el altar y la derecha limpia la patena con el purificador. Después la sostiene verticalmente entre los dedos índice y mayor. Comienza entonces con la izquierda posada sobre el altar la oración. Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis praeteritis, praesentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Vergine Dei Genetrice Maria, cum beatis Apostolis tuis Petro et Paulo atque Andrea et omnibus sanctis. Se signa con la patena y después la besa. Da propitius pacem in diebus nostris. Desliza la patena bajo la hostia. Ut ope misericordiae tuae adiuti. Descubre el cáliz. Et a peccato simus semper liberi. Hace la genuflexión. Et ab omni perturbatione securi. Toma la hostia entre el pulgar y el índice derechos, la sostiene con las dos manos por encima de la copa y la parte por la mitad, diciendo respetuosamente: Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum. Posa el fragmento derecho sobre la patena. Después parte un trocito del fragmento izquierdo. Qui tecum vivit et regnat. Guarda esta partícula entre el pulgar y el índice derechos, posa la parte izquierda sobre la patena. Posa la mano izquierda sobre el nudo del cáliz y, sosteniendo la partícula con la mano derecha, Per omnia saecula saeculorum. hace tres cruces sobre la copa con la partícula de la hostia, diciendo: Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Deja caer la partícula en la preciosísima sangre, se purifica los dedos y cubre de nuevo el cáliz. Veamos de nuevo. Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis praeteritis, praesentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Vergine Dei Genetrice Maria, cum beatis Apostolis tuis Petro et Paulo atque Andrea et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a peccato simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi. Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Haec commixtio, consecratio corporis et sanguinis Domini nostri Iesu Christi fiat accipientibus nobis in vitam aeternam. Amen. El sacerdote está inclinado y junta las manos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine Iesu Christe, qui dixisti El sacerdote está inclinado, junta las manos sobre el altar y mira a las sagradas especies. Ecclesiae tuae eamque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine Iesu Christe, Fili Dei vivi, qui ex voluntate Patris cooperante Spiritu Sancto per mortem tuam mundum vivificasti, libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem tuum ab omnibus iniquitatibus meis et universis malis, et fac me tuis semper inhaerere mandatis, et a te numquam separari permittas, qui cum eodem Deo Patre et Spiritu Sancto vivis et regnas Deus in saecula saeculorum. Amen. Perceptio corporis tui, Domine Iesu Christe, quod ego indignus sumere praesumo, non mihi proveniat in iudicium et condemnationem, sed pro tua pietate prosit mihi ad utamentum mentis et corporis et ad medellam percipiendam, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus. Para comulgar, hace la genuflexión y al alzarse dice: Panem caelestem accipiam et nomen Domini invocabo. Toma la hostia entre el pulgar y el índice izquierdos. Después pone la patena bajo la hostia que sostiene con los tres últimos dedos. Inclinado, se golpea el pecho tres veces diciendo: Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum verbo et sanabitur anima mea. Coloca los dos fragmentos de la hostia uno sobre el otro tomándolos con su mano derecha, y con ellos hace la señal de la cruz. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiat animam meam in vitam aeternam. Amen. Posa los codos sobre el altar y comulga reverentemente. Acto seguido posa la patena, junta las manos, se endereza y permanece unos instantes recogido con las manos juntas ante el rostro. Veamos de nuevo. Panem caelestem accipiam et nomen Domini invocabo. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiat animam meam in vitam aeternam. Amen. Descubre el cáliz y hace genuflexión. Qui retribuam Domino pro omnibus quae retribuit mihi. Toma la patena y recoge con ella las partículas de hostia que hubieran podido caer sobre el corporal. Purifica cuidadosamente la patena con el pulgar o el índice derecho sobre el cáliz. Purifica después sus dedos. Sosteniendo la patena con la izquierda, toma el cáliz con la derecha. Calicem salutaris accipiam et nomen Domini invocabo. Laudans invocabo Dominum et ab inimicis meis salvus ero. Se signa con el cáliz. Sanguis Domini nostri Iesu Christi custodiat animam meam in vitam aeternam. Amen. Colocando la patena bajo el cáliz, sume la preciosísima sangre y el fragmento de la hostia. Posa la patena y el cáliz. Cubre el cáliz. Si hay que dar la comunión a los asistentes, desplaza un poco el cáliz a la izquierda y lo cubre con la palia. Abre el sagrario, hace genuflexión, saca el copón y lo destapa. Si los fieles han rezado el Confiteor, el celebrante, vuelto hacia ellos, dice el Misereatur y el Indulgentiam. Después vuelve a ponerse de cara al altar, toma el copón con la mano izquierda y después una hostia entre el pulgar y el índice derechos. Se vuelve hacia los comulgantes. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Dice con ellos: Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum di verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum di verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum. Distribuye la comunión diciendo a cada uno de los fieles que la recibe: Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Hace la genuflexión, cierra el copón, lo cubre con su velo y lo coloca dentro del sagrario. Hace una nueva genuflexión y cierra el sagrario. Purifica la bandeja de la comunión sobre el cáliz. Después de haber comulgado la preciosísima sangre, o después de haber purificado la bandeja de comunión, el sacerdote toma la patena con la mano izquierda y dirige el cáliz hacia el lado de la epístola, siempre dentro de los límites del corporal. Coloca pulgares e índices unidos sobre la copa y el acólito derrama sobre ellos el vino y el agua. Adhaeres visceribus meis et praesta, ut in me non remaneat scelerum macula, quem poras sanctareficerum sacramenta, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Se limpia la boca con el purificador. Después, el cáliz. Extiende el purificador sobre el cáliz, posa la patena y después la palia. Pliega el corporal y lo coloca en la bolsa. Cubre el cáliz con el velo y posa la bolsa sobre el velo. Beata viscera Mariae Virginis, quae portaverunt aeterni Patris Filium. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sumptis, Domine, salutis nostrae subsidiis, da quaesumus, beatae Mariae semper Virginis patrociniis, nos ubique protegi, in cuius veneratione haec tuae obtulimus majestati, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. El celebrante está inclinado con las manos juntas sobre el altar durante el Placeat. Acabado el Placeat, besa el altar. Se endereza. Simultáneamente, alza los ojos y con las manos a la altura de los hombros, Benedicat vos omnipotens Deus, se vuelve hacia el pueblo y lo bendice. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Este gesto es demasiado amplio. Debe tener la misma amplitud que cuando el celebrante lo hace sobre sí mismo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Si reza las oraciones del Papa León XIII, lo hará arrodillado ante el altar. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod quotautem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. El sacerdote toma el cáliz con la mano izquierda, baja al pie del altar. Hace genuflexión o inclinación profunda y vuelve a la sacristía.